құрметті Ақтөбе қаласының тұрғындары және қала қонақтары, қымбатты жерлестер, сіздерді 28 мамыр күні сағат 19:00-де Ақтөбе қаласы Батыс 2 ауданы Денсаулық саябағында Ақтөбе қаласының 90 жылдық мерейтойына орай Байғанин ауданы өнерпаздары ұйымдастыруымен өткізілетін Ақтөбем алтын бесігі атты мерекелік шарасына шақырамыз. Мерекелік шарада сіздерді қолөнер шеберлерінің көрмесі, жәрмеңке және де мерекелік концерттік шара күтеді. Барлықтарыңыз құр қалмаңыздар.